Donc en tête le numéro 41. En deuxième position le numéro 7, Sénoudé. Il me semble que Thierry Dumino est donc ici. 12 Langlois. Donc là le 7 pour l'instant le numéro 41. En deuxième position le 7, 47, 27, le 17 et le 60. Et la motomécanique numéro 11 de Claude Thomas qui est reparti. Elle a abandonné à la première manche. Attaque du numéro 7 sur la tête et le numéro 7 est passé, Sénoudé est passé. Et Sénoudé qui vient de prendre la tête de la course. En deuxième position, il me semble maintenant que c'est 47. Ça doit être Claude Langlois. En troisième position, Thierry Dumino. Il est ensuite le 41. Le 60. Le 31. Le 56, c'est Jacques Cabingo. Le 2, c'est Serge Castron. Le 6, c'est Joël Sanson. Messieurs les pilotes de la série D2, en prépare s'il vous plaît. Chute de Thierry Dumino. Thierry Dumino qui vient de chuter. Donc en tête, Claude Langlois, 47, en deuxième position, numéro 7. Thierry Honard, ensuite 41. Le 17, Jean-Pascal Collot, Thierry Dumino, 25. Le 35, c'est Charles Merdo, le 12. Le 17, c'est Bernard Épaule, le 18, c'est Jean-Pascal Castro, le 31, 15 ans. Et Jean-Pierre Coutet. Bonjour. Comme il y a une quarantaine d'années maintenant, pas loin, d'autres qui faisaient les beaux jours en Normandie. Je me souviens à Rouen, à la côte Sainte-Catherine, il y avait le trou du diable, il y avait le gouffre, un circuit impressionnant.